Nyadi ke sekali tu, Tuan Raja bisi nerima siti cherita ari orang ti kala tesat ba siti menua. Iya tu au ke tesat suba lalu iya bekunsi enggau aku nama tu tai nyadi lebuh maya ke tesat lalu nama ti dipeda nama ti ditemu iya dalam kampung puang din nyentuk ke iya nya tadi dikumbai orang mati laban sebulan enda temu pengujung tadi ulih temu baru tauka agi idup ulih mulai kediri baru. Nama iya aku enggai madah tang dikelawang ka aku au ngena nama munyi ku tadi nama ulu ula meh nya tadi au. Tang nya enda penting tai ke penting tadi isi cerita iya. Udah aku macha cerita tu rindu amat ku macha laban suah meh kitai ninga orang tesat-tesat baka tu au so kitai enda nemu nama pengawa nama tetemu sida iya nama ti ngachau sida iya deh. Nyadi ke sekali tu nya iya. Kitai sama mending ke cherita iya tau au. Nyadi bantin tu ke tesat enda tadi wai sebulan dalam kampung puang din begulai enggau ijau. Baka tu ke cherita iya wai. Nyadi sida iya tu gawa ba kem kayu balak au aaa ujung melinau dikangau ke orang menua nya Bahu Belega din. Semak enggau sempadan Indonesia menua Kenyah au bisi sehari datai din. Enti ngena kereta nyu enggai duduk dalam kereta tadi sema ku jaku. Nyadi maya nya sida iya udah terima gaji weh. Au uhh pegila kitai pulai ku Bantin weh. Nyadi sehari tu kitai uhh tubuh lima begiga dulu. Kitai nimbak ngasu dulu ami bisi kelawa dibai kitai sida bini anak uhh bisi kelawa dibai kitai sida terumah din. Pia ku Bantin madah ngagai bakih empat iku ne tadi ke sama enggau iya diau ba lus ne tadi ukai diau ukai sama diau tang sepiak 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 tu ai. Nyadi sida tu tadi bisi mai ukui enam iku au au sida ke tubuh empat ne tadi agi biak magang au sama mih kinik enggau Bantin tu tadi nyadi Bantin tu aja ketuai ke sida iya ke mandor sida iya tu ai. Nama mupuk mesidai hari kem pagi ne tadi duai au lebuh ku udah terima gaji deka ngiga babi, landak, pelanduk nya tadi duai. Bela bisi meh senapang magang-magang ngelawa dini endur ngasu ne tadi. Tama ke jalai beluk kin tadi taja pan iya beluk tang nyudah nyadi kampung nadai ne orang diau agi. Nyadi beluk ke tuju sida nya tadi laban sida ngena kereta kompeni duai jauh. Nyuka dua jam baru sida datai ba beluk nyadi beluk nya tadi. Agi kampung tubah kayu dia bedau dambi bedau da kachau orang tu ai nang agi tubah jauh ari uhh kati nya kem anu sira diau ne tadi. Nyadi enti kita ka nemu cherita tu au iya ke tesat tu tadi nyadi taun tu bulan nyin kemari nya. Pukul lapan setengah pagi sida iya datai ba endur beluk nya au nyadi sida sebuat tadi lalu ngintu diri dulu. Makai dulu apa nama semua. Belauk ke nama utai ke dibai meh tadi tu ai ami kena ngering tubuh diri tadi au lebuh maya sida bejalai dalam babas kin legi. Benung sida ke makai ne tadi ukui enda miku ai au baka bisi nyium utai nyung kus wai. Au sida ke makai nya ti bereti ku ukui nya. Au ukui nya tadi kasak ke kasak kasak muas nya lalu nyau belanda ke dalam babas kin lalu enggau salak salak tadi tu ai. Sida iya empat laban ke agi biak nadai entu berani nitih ke ukui nya. Ka penda bantin tu tadi meh nitih ke ukui nya laban iya ketuai agi tu laban iya teleba agi pengawa ngasu ke tu tu ai. Kita empat nganti ditu dulu aku ngabas nama ti salah ukui nya legi. Legi pama tai nalah legi kita nulung aku ngelampat aku kin ga engka tai bisi bulih tai ke besai. Pia ko Bantin weh sambil nyimpan container kena makai tadi lalu nepu besut tadi ngagai senapang iya. Bala bukai nyaut au magang lalu nyambung makai sida iya baru Bantin lalu nyau belawa kampung kin nitih ke bunyi salak ukui ne tadi. Bunyi ukui wai anak tanya ke wai au nyu timbal timbal. Bunyi ukui ke nyalak enta tadi. Dia mih iya. Nurun bukit enti tadi lalu niki siti bukit udah nya tadi baru iya tetemu ke bunyi endur ukui ke nyalak peda tu ai. Babi siku besai benung ngetan au surut ngan nyadi mansang ngan nyadi ke kiba ngan nyadi ke kanan ngan nyadi ukui mega magang ngelingi tadi enggau salak salak. Iya bereti ke babi nya tuai laban iya ke nyu duduk tauka belalai ba bandir kayu nya wai. Iya nengkila ke babi ke salak ukui nya wai besai amai amai. Empa pemesai babi nya wai. Taring iya dua dua piak sigi udah begelung wai. Au. Apu kada nya lah bunuh aku lagi besai ne babi nya. Besai gari aku babi nya. Piak ku Bantin wai. Eih nadai nakal bebesut ku tu legi deh. Legi dih. Pia ku iya. Nyadi Pantin tadi perlu ngelampai ke senapang iya rumbang senapang iya ba bandir nya. Iya lalu nyelinti yang manah manah babi ne tadi. Nentu ka nyadi selinting manah weh laban babi nya kasar kasar ne. Nama tebenung babi nya nunga agi iya senapang perlu meletup. Peda deh babi ne tadi wai telentang tegali dia lalu mati tekala nya. Meda nya tadi iya perlu meruti babi nya au laban babi nya besai engka tenalah baik kediri. Peruti apan nama semua. Nyadi iya iran senapang besut meletup tubuh babi nadai dipeda iya kena setrum iya. Eii baka ni ke babi tau mati enti setrum tu nadai kena tubuh iya deh ku iya. Kalih sepiak nadai agi meda abi setrum ba tubuh nya. Kalih ke sepiak nadai ga meda. Eh engka te mati ngapa meh nya mati tekenyit kini ninga setrum ku tu tadi. Pia ku Bantin weh. Au maya nya nang sigi udah pukul sepuluh pagi. Aa udah ke meruti ne tadi udah nya tadi iya perlu ngulih ke taring babi ne tadi weh dua iti ari sepiak sepiak. Au kiruk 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 meh ngulih taring babi ne tadi udah taring babi nya dulih tadi wai hari alu beribut. Ukai semina beribut aja wai beribut mua hari perlu chelum wai hari perlu ujan kudi maya nya uhh salah tu ku iya. Ukui enam iku ngerung wai ngaih badu badu enda nemu nama ti peda sida iya. Anang anang ari tu kudi ketegal aku ngambi taring babi tu tadi kini pia ku iya wai. Ooh nadai mih kiruh taring babi nya ari kudi tadi tu wai taring babi ru simpan iya ba keti nama nya raga iya. Iya tadi lalu ngesan babi nya. Sambil iya bejalai nurun ke bukit ke baru sambil iya ngumbai ngangau ke ukui iya. Ambi ke sida iya enda tinggal agi lebuh maya bantin tu ngelawa kereta kin pia ku iya. Ukui tiga dulu ari mua au tiga entudi ari belakang. Nyadi ari atas bukit endur iya ke bediri meruti babi ne tadi. Agi ulih dipeda kerita sida iya ke parking ke seberai nyin atas bukit nyin mega laban mentara ke bukit-bukit tu ai mina nurun bukit tu niki bukit nyin lalu datai ba kerita. Nya tadi tang lebuh ke nurun niki bukit nyin nurun baru niki baru tang ai datai-datai ba kerita ne tadi. Nama bangat tak jauh endar. Tak ulih peda aku kerita nya tadi. Nama tengah datai-datai. Pia ku iya. Aaa bejalai ne tadi wai nyu tetemu ke ai sungai. Nyi bantin tusah ati sereta irau ati. Iya mansang tadi nadai tetemu ke ai sungai. Tang iya ke pulai tu nyu bisi ai sungai dipeda iya. Bedau ka ngumbai diri empu tesat au engka amat ka salah jalai kini ko iya ga. Ari ngumba amai ne enggai ngetu ngetu kudi maya nya. Iya nikal baru nikal ngelawa ngagi endur ke meruti tauka nimbak babi ne tadi laban ari nya lagi nyamai iya nguji berati ke baru kerita sida iya sebuat ne tadi ambi nyamai iya ngelawa kin ku ati iya. Nama nikal meh nya tadi tu ai. Au nikal datai bendur ke meruti babi ne tadi dia ita betemu enggau ijau neh. Nya ingat kita ijau tadi wai nyadi ijau nya deriba sereyan tadi. Ijau nya degi-degi batang bukit dia endur ke muti babi tadi. Ndai ijau lama dah ditu tadi pia ku Bantin tekenyit meda ijau degi-degi tadi. Nyadi ijau ke degi-degi tadi tekenyit ga meda Bantin rembus ari babas nya ngesan babi. Nai kini ditarik nama nih lama amai narik pulai. Kami nganti deh datai nganti deh ngangau enda ka nama te timbak ke tadi babi ka tadi minta sah minta bantu ngesan te timbak tadi ke dinga kami kerita nyin. Pia ku ijau bantin ngarai nyaut iya perlu iya perlu ngingkas ke babi ari berang iya, iya perlu duduk perlu ngirup ai. Aku enda tepeda ke dik tadi, ku Ijau. Tang aku tepeda ke bekau dik murti babi tu nya meku. Engka tadi ka nitih ke dik ke baruh kin. Tang nasib endar ga dik dulu rembus ke aku kitu. Nyadi sida tiga asuh nganti kerita. Aku nitih ke dik kitu tadi. Pia ku Ijau ai duduk ngerimbai iya sambil ngulung nginsap. Udah nya Bantin madah ngagai iya. Enda nemu ijau. Aku tu belaba ka aku tu udah tesat ku tu ke batang bendar iya. Deh nemu lama aku udah ninggal ke bukit tu tadi ngesan babi tu ke baruh kin lalu niki kin peda deh nyin nya kereta kitai nyulih peda tu ari atas bukit tu kereta kitai nyin. Tang lebuh meh aku tu nurun bukit niki bukit nyin tadi aku tengah datai datai ba kereta kitai nyin. Nya tekiran ka aku tu. Nyu nyentuk aku temu ke sungai da baruh din tadi. Nya meh aku tu nikal baru kitu engka salah jalai aku pelaba ka aku. Pia ku Bantin tu ai. Ijau enda munyi enggai kiruh ngedi enggai bula kedi ku Ijau lalu nguing ke tisi. Nai lapa deh nama main ti Ijau. Pia ku Bantin tu ai. Aku baka di meta adi tesat. Nya meh aku pulai kitu baru. Pia ku Ijau neh. Lama aku udah terengkah ba bukit tu tadi meda di nadai. Nikal baru aku. Tang baka ni ketua tu enda betembung ba siti jalai. Nya girau iran iya tadi. Meda aku tepusin pusin pusin dia tembus dia belama rembus pekayu nya baru nya aku pulai kitu. Sama mentua tu sama udah tesat tu tu parai mentua tu. Pia ku ijau ai jaku tusah ati kereta sida sebuat seruran ulih peda seduai ari atas bukit nyin. Au bukit seberai din jauh tadi tu ai lebuh irau ke nya udah tesat mentua tu. Aram tuan nurun ke baruh kin din bisi ai sungai din tu bemalam lagi ngai ke hari tu majak malam semalam lagi. Pia ko Bantin. Aaa babi da lampang sepiak tubuh ma Bantin sepiak tubuh ma Ijau. Duai nurun ke baruh kin. Maya nya wai au kudi udah ngetu nadai ujan agi. Meda jam udah pukul enam seduai lalu gaga ke langkau nyadi laban aaa ba raga Bantin tadi lebih ke bisi kimis nang sigi kimis kena bemalam tu wai nang sigi ngadang diri lama tu wai. Awan chau ke kimis apan nama semua au babi te lalu dintu ba sungai tadi meresi ke apan nama semua ijau lalu ngidup ke api taja pan hari baru badu kudi maya nya tak enggau naka ulih meh doi ngidup ke api nya wai ulih ka laban ke bantin tu tadi bisi mai belidar au tayar kena guna agi nya kena ngidup ke api malam nya nama. Au nyu pukul tujuh pukul lapan malam babi panggang seduai iya nyadi babi nya sigi temu enda nakal disalai seduai iya ambi ke tan dabai duai pila lusa. Ni ke naka lah empa seduai iya meh malam nyu wai au au makai tunu babi ne tadi seninjik bendar ga dalam raga bantin tadi wai bisi kuntina. Nang sigi udah sedia ke bantin garam, bicing, chabi, gula menya tadi belacan limau menya tadi wai nya kena seduai iya au sambal seduai iya kena seduai makai tunu babi ne tadi. Seduai tusah ati kediri empu udah kelalu jauh tesat enda berasai laban nadai pengawa duai tinduk pagila tua dani tua mupuk bejalai baru ni nemu. Engka kata bukit kia pila tak menua kitai kini. Ajih ka mai. Pia ko Bantin weh bejaku enggau Ijau. Au laban ka bai kelalu lelak pejalai sehari-hari enta adi seduai palu tinduk. Jam maya nya sigi nyudah manggai pukul sepuluh malam. Tak baru lelap asai ke Bantin enggau Ijau tu tadi tu ai. Tak baru lelap Bantin tu tadi. Dia iya ngasai ke Ijau tak ngusak-ngusak berang iya ngerak iya. Bantin Bantin uji ti tani peda di nyin. Ku Ijau ai nelai pening Bantin iya angai enggau takut bunyi nya tadi. Nama utai ke di tinduk di enda meh telara di nya lelak aku tu. Ko Bantin wai sambil nipas jari ijau ke ngusak barang tadi enda dinga di dinga di aku tak bisi ninga munyi orang indu ngajat baka ngena ngepan kitai. Ku ijau nelai semak pending Bantin tadi tu wai. Nyadi Bantin tu ke batang bendar iya. Sigi ninga au sereta nemu tang iya enggai ibuh ke utai nya wai. Peda tau wai nyelai menu ai. Tengah-tengah kampung puang tak ngenyit ninga orang ke nyau ngajat au bekeranding bunyi ngepan ooh berani tu wai. Uhh enda mukai-mukai ijau tadi wai talung kechit talung merap bantin nyari mua. Nya bantin tadi wai nyu tebamba berap ijau tadi. Nama ulah deh baka nya, ku Bantin. Peda deh nya peda deh nyin. Tak bisi indu lapan iku benung ngajat batas batu semak ai ba tengah-tengah ai din peda ti. Ku Ijau. Laban ke Ijau tu kebuyan duai Bantin tadi deka ngamat ke jaku Ijau amat tau kena. Iya palun chelak ke mata iya lalu nguji merening ke mua kimis pintu langkau duai nya. Kali iya meda ke sungai kai enu duai mela babi enu duai mandi tadi wai amai. Tang ba sungai nya nadai batu tang lebuh nya Bantin meda bisi batu au umbas iya pemesai. Sepemerap mesai ne tadi lapan iti lalu ba setiap iti batu nya bisi siku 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 indu benung ngajat wai uhh laban ku ngun api duai terang wai nyengenda utai nya dipeda duai yakin. Bajik wai au nang sigi amai bajik kati ka bisi orang indu tau bisi kampung puang baka tu. Pia ku Ijau nanya Bantin. Eh, nadai aku tu nemu. Kai ku tu sepilik ku sida iya nya. Ku Bantin wai. Dua iya au bala meda utai nya. Emm Bantin lalu pansut. Pansut ke langkau kin laban iya tu tadi bisi tebekal ke niang aki iya suba puchau muru antu apan nama semua penti mali dalam kampung nemu magang inya tadi. Tang puchau inya tadi malam nya enda baka malam ke suba suba. Enti suba enti puchau nya dibacha antu sigi lari. Tang malam nya tan nadai ngasi. Au nyu nyinu sida nya tadi ngajat ba dia wai au nyu sebaka ayun jari ayun kaki sida ne tadi wai. Meda nya enda ngasi bantin tama baru ke keti nya ke langkau ke tadi. Maya iya tama ke langkau tadi dia duai iya ijau tak bisi ninga munyi indu antu bejaku wai. Asai ke mimpi asai ke ukai ga ku seduai iya. Ketu ke munyi nyawa inu antu nya dinga tuai wai. Nya, dani nuan wai lukan pirak bisi anak mensia temuai datai malam tu ke menua kitai deka meda kitai tu ngajat. Pia ku dinga munyi tuai wai. Au seduai nyebela beberap pangan diri. Au bunyi bekeranding tadi wai ooh anan nanya ke dih wai. Sema ku jaku, kampung puang malam nya nadai didinga bunyi indu ngingit tang ba nyu penuh laban bunyi pekeranding uhh kati ne menya ngepan tadi. Nyadi Bantin nanya Ijau, Ijau nama enti mimpi ku Bantin gilik ka ijau pala tanya Ijau ga Bantin nama enti mimpi. Gilik ke Bantin pala nya amat ukai mimpi meh nya tadi. Parai mentua tu deh ti tukai mimpi nyengenda meh utai nya tadi. Pia ku ijau-ijau tu laban agi takut wai nyu getar-getar tudah jari ijau ne tadi tu wai. Aku pama ga pengelama aku idup tu nyudah 35 umur taun ku tu. Bedau kala ku meda utai baka tu. Ku Bantin nelai ijau. Ngai gila ngudi aku tu tu nyudah manggai 28 umur ku tu sama meh sebaka ngudi. Baru meda indu antu. Ku orang jai ka mai indu antu nama nya tak bajik ka mai indu antu nya. Ku ijau tuchum weh mati kayau narik nyebut sempat iya nundi bantin ne tadi. Seduai iya malam nya au sigi ngira diri empu mati. Mati mentua tu lagi bantin. Kasih sida serumah nadai nemu tua parai kasih mepi indai aku dia nganti aku datai. Ku Ijau weh nyungau sabak-sabak nya tadi sigi nadai daya agi au mati-mati meh ku iya. Sekali benung duai ke sinu ati ne tadi dia meh duai tak meda tengenyit utai nya dia weh tak terang bebendang. Au menua ke petang tegayam pukul sepuluh malam tadi wai nyu baka siang hari pancar mata hari wai. Penerang tadi tama ke dalam kimis duai kia. Nyi nyu alah pancar penerang ungun api seduai tadi. Dia seduai berati ke ari mua kimis seduai nya duai bisi meda siku indu pansut ari ai lalu duduk ba bangku ke udah disedia ke orang. Engka nya raja seria kini pia ku ati duai awai. Udah nya tadi Raja indu tadi lalu bejaku, Anak mensia, babi ke dibunuh nuan nya tadi babi ditupi aku. Nyadi seduai ti diatu udah tesat. Aku enda nemu ari ni seduai diatu. Enti seduai ti ulih tepansut kediri ari menua kami tu. Seduai deka idup. Tang ti seduai nulih pansut nadai ko enggau meh. Pia ku indu nya wai. Seduai iya bela perening pangan diri ninga orang nya bejaku. Dinga enda lama bejaku baru indu tadi wai. Nyadi Bantin taring dua iti nya tadi ke dulih nuan nya anang sesekali nuan muai nuan empaya ke iya. Nya laban nya babi aku nya nang sigi deka sayau tupi ku ari mit nyentuk besai. Ka dempu nuan deka milih nuan nya meh mati pejari nuan. Nya meh siang hari tadi lebuh maya nuan nimbak nuan nadai meda baka seterum bisi ba tubuh iya. Au nama ngelidas magang leka seterum bisi ba tubuh tekena tubuh iya nya tadi. Semadi aku empu narit seput iya baru iya mati. Laban sigi udah ngungkup ke nuan taring babi dua iti nya. Mayuh guna taring babi nya. Ti dipegila lusa betemu enggau antu bantai ke taring babi takut bala antu. Bantin laban ke sigi tuai agi wai iya perlu nyaut ari dalam langkau nya. Neh keni ke di nemu nama aku tang dina nemu ari ni penatai aku. Sapa di deh sapa kita nya deh enggau dini enu menua tu deh. Pia ku Bantin nanya. Ijau sigi nadai munyi au nganti ti nembu ke mati aja. Emm indu nya perlu nyaut. Nyadi Bantin Ijau ni buah meh seduai takut ka aku laban aku enda ngachau enda munuh seduai. Aku mina deka mantai kediri laban seduai ti betul betul ba menua kami tu ai endur tu. Endur seduai dia mandi tadi pendai kami tu pia ku indu nya wai madah agi seduai iya. Nyadi enggai keduai enda nemu ga nama aku au seraya ke seduai udah mansa menua kami. Aku ke dikumbai orang Bunsu Lukan. Nyadi seduai di meda. Sida tubuh lapan iku ke ngajat sigi adat kami nya. Laban nadai kala seumur idup kami diatu Iban tauka mensia sigi nadai kala mansa menua kami tu. Nang sigi adat kami enti bisi mensia mansa tauka bemalam ba menua kami, kami deka nyambut penatai sida iya gaga ka sida iya. Tang kami enda munuh enda ngachau enda ngemedis. Pia ku indu bedara bunsu lukan tadi wai. Aku sigi nemu nuan ka kitu nya meh kebuah tadi aku ngalih ka ati ijau ke deriba kita sebuat sigi mai kita ngetu ba ditu. Laban udah chukup asai ka aku meri taring nya ungkup nuan. Nya meh kebuah tadi siang hari tadi aku sengaja ngelepas ka babi aku siku nya au. Awak ke iya nemu ngiga bau dei. Nya ke disium bala ukui deh tadi lalu pelampat ke ukui dei. Nang sigi udah ungkup dei taring babi nya. Nyadi taring babi ne tadi kekebal tau au ngubat orang tau kena ngubat pemedis tau nyadi kena muru antu mega tau. Mayuh guna nya tadi. Nyadi enti di meda ari kudi ne tadi sigi udah baka iya barang sapa ngulih ke taring babi dua iti nya tanda iya sigi disambut enggau hari kudi hari ujan. Nya meh tanda iya tadi kami nemu enti babi nya udah lepas enti hari kudi hari ujan reti iya taring babi ke begelung tadi udah dulih mensia. Enti hari enda kudi enda ujan reti iya tadi enda ulih mensia. Kenya nya. Nya meh tadi aku sengaja nesat ke seduai di Bantin lalu ngerembus ke duai di ba menua ditu. Nyadi seduai di sengaja dasuh aku tesat dalam kampung puang tu sebulan pengelama seduai di ba dalam kampung puang tu. Lalu nuan mega ijau nuan sigi sengaja dasuh aku tesat. Ambi ke bisi ke begulai enggau Bantin. Laban maya nuan ke baru datai tadi ingat nuan maya nuan limpang kemi enda lama dia nuan bisi nyingkau buah kampung da udah sedia ka aku ba tikai tadi. Alit ati nuan meda nya ijau lalu ambi nuan lalu jimpan nuan dalam kuchik tanchut nuan. Au nyadi buah kampung nya diatu udah bebali dikumbai kitai batu lusung tikai. Mayuh guna nya ijau. Nuan ila enti pansut ari menua babas tu neto ne begawai ke perabung ngintu batu lusung tikai ne tadi. Nuan dipilih sereta dipadu ka aku enda tau enda udah tu ila. Nyadi manang. Kangau ku orang, manang lelayang ijau. Pia ku indu lukan nya wai. Ai ijau lu ingat ke buah kampung buang lem kuchik tadi iya perlu bemeruman. Ngiga buah dalam kuchik ne tadi. Dasai ke amat bisi wai. Tang lebuh iya ngambi nya tadi nyukai buah kampung agi nyu bebali batu ai nya. Batu lusung tikai. Dipeda iya amai bejaku indu entali duai nyengenda. Nyadi Bantin nuan pen pia mega. Enti nuan udah datai ba menua kita ila taring babi nya neto enda dintu dipegawai ke nuan. Awak ke ngasi amai amai. Umbas nya dani seduai adi mimpi duai adi tu. Pia ko au Bunsu Lukan wai. Ninga nya pia tadi seduai pening pangan diri seduai perlu dani. Nemu nya tadi seduai mimpi tadi wai nya. Ijau angkat bantin palun sugau angkat. Apu nama tuan nama tua tu sertai dani ku ijau enda nemu aku tak mimpi dasuh bunsu lukan dani. Di deh ku bantin weh nanya ijau. Nai, aku ke nya meh tadi mimpi meda Bonsu Lukan asuh dani pengudah iya meri aku tu batu lesung tikai tu. Ku Ijau sambil mantai ngagai Bantin. Amu nama mimpi tua sebaka. Aku mimpi menya aku mimpi baka nya meh tadi. Meda Bunsu Lukan enggau meda bala dayang iya ngajat. Enda baka nya peda nuan tadi Ijau, ku Bantin. Nai, sama meh nya. Anang-anang tua tetari sama-sama bisi dalam mimpi nya. Ni taring babi di amai bisi, ku Bantin wai, eh ku Ijau wai. Bantin pan lalu ngambi raga iya, iya perlu nyingkau taring babi dalam raga tadi lalu bantai ngagai Ijau. Ijau nya mega bengap nyemelut mata iya. Apu enti pia amat udah tulung antu tu atu Bantin. Nuan bulih taring babi, aku bulih batu lusung tikai. Nya. Ti nemu nya baka nya nyunda ke tu takut ke siti iya nya tadi. Nyu pansut ke tu ari langgau tadi. Ku Ijau uhh amai menya simpan manah barang tua diberi antu. Nya ga nulung idup ketua. Ko Bantin wai. Bantin lalu jaku baru. Ijau di udah tu ila enda tau enda nyadi manang di. Enti di enda nyadi manang munyi ke pedah Busu Lukan tadi enda digila mati di ila. Anang main main di enggau ti pedah kantung. Ko Bantin. Ijau lalu belabuh tusah ati. Keni maku ka nyadi manang aku tu biak amai. Umur aku baru 28 enda keni ku tu nemu nyadi manang Bantin. Ku Ijau ai. Eii indu daya utai ke beri indu lukan nya nemu iya madah ke dalam mimpi. Pia ku Bantin wai. Ooh Ijau enda meh jaku iya perlu nyimpan baru batu lusung tikai ne tadi. Anang guai. Bisi siti utai ningat padah ke Bunsu Lukan tadi. Kati nama menua nutu tesat tu deh. Ni jalai tua ka mulai kediri deh. Tua ga tesat, tua kena nemu jalai mulai kediri. Ti iya madah nunjuk ka jalai tadi nyamai meh tua pulai. Ku Ijau, eeh nadai ti perunding ke nya. Aram pansut tua mandi udah nya lagi betu mupuk baru. Guai ke tua temu ke jalai pulai lagi. Ku Bantin weh. Amm seduai perlu mupuk dah temu beradu semua. Mupuk duai bejalai sehari hari hari niki bukit merungging siti bukit terengkah da baruh din dia seduai meda bukit nya tadi baka batu achau ai baka rumah panjai tinting nya tawas baka ke disapu orang. Nyadi seduai tadi bemalam ba tinting dia lalu belangkau dia. Lalu ngidup ke api dia tadi lalu makai salai babi uhh ke udah salai duai iya. Salai babi nya enda jai weh laban seruran disalai duai iya duai nya meh ke nempa ne ngidup ke seduai iya. Nemu enda ga bungsu lukan tadi weh ngasuh duai bulih babi nya duai ambi duai enda lepi enda lapar tesat kampung puang nya te. Udah makai. Au seduai perlu gali malam nya. Nyu lelak pejalai inya tadi laban enda temu ke dini rembus menua menua orang menua sida iya duai. Tak baru ke lelap ga mata seduai tadi. Ingat kita ukui bantin ke enam iku tadi agi enggau nya. Au tang ngenyit ukui tadi wai nekus wai. Baka ke bisi meda utai. Au lalu ngerung tunga utai ke petang kin. Ukui ne tadi perlu belawa tama kimis duai kia lalu ngali kediri enam iku ne tadi wai. Au iku ne tadi lalu ngelalai ke langgu ugai iya. Meda utai pia tadi Bantin lalu nemu nama utai ke peda ukui nya. Utai nya dia sunyi wai. Mina ke bisi bunyi keretik keretik ngungun api duai aja. Au enda lama udah nya seduai perlu ninga orang ketawa nyi indu ketawa nyengekuk sentai ngelai puchuk kayu din. Akai salah tu ijau nama nya antu kulir nya. Pia ko Bantin wai aruh ukui tu tu tadi takut. Ih anang ngirau dek aku nemu petua iya ku ijau. Ninga ijau tu berani malam nya meda malam tadi takut tuai. Bantin nya mega bengap meda mua ijau. Nama petua ijau? Anang gede ukui tuan nemu takut nemu deh. Antu nya anang main main anang ngapa deh. Iko bantin weh. Bunyi indu antu kulir tadi wai didinga seduai iya sambil ketawa sambil ngirit munyi kukut iya au ke ba tinting batu nya wai dikeramak iya kukut eh kukut ngagai batu tadi wai nyu nyilu seduai ninga tadi wai pegu nyerenggat magang bulu pegu bulu jari bulu kaki bulu tubuh pala masai sintung ninga munyi kukut indu antu tadi. Ijau perlu angkat. Bandin deka nemu petua iya telanjai tua. Ku Ijau, Di enda macam-macam di Ijau. Aku enggai bai ti gila. Nama pejuh ngelanjai kediri ambih langgu ugai tu tingkil dambi nuan antu nya legi. Nama kena di ila. Di meda bini di nya aku tunda ngawa udah bini. Ku Bantin wai meda agi Ijau. Enda titih ke deh Ijau tai ke aku. Aku madah ke aku udah madah ke aku nemu petua iya. Ku iya, au bisi ka chechali mimit ke sentang nya tadi tu ai. Au nama bantin nadai meh jaku iya meh tadi muka baju muka tanchut lalu melurut ke chawat tadi wai duai sama telanjai. Au nyu gelik ati ngan nyadi enda gelik ati nyu meda enggau pangan diri dalam langkau nya. Ukui nya mega bengap meda ulah seduai iya. Ijau au nadai pebebeh lalu pansut ari langkau ne tadi. Iya ke pansut ari langkau ne tadi lalu bejaku Ni dinu antu kulir mansang meh dek kitu enti deka mati empat lima kali au pasung aku tu legi. Ku Ijau. Dedegi ngering diri ba luar nya nyega ganjang tadi wai. Meda utai baka nya tadi wai bantin ke dalam langkau meda ulih ijau tadi wai enda berasai nyung kakah ketawa tadi tu wai. Ukai ketawa belalai ukai ketawa pampul nyu rakah rakah bantin nya gelik ati ketawa ke ijau tadi beli beli kaku tu wai nyu nadai takut agi seduai ke inu antu tadi. Au dia maya takut dia maya ketawa gelik ati ke pangan diri. Naka ne gelik ati au meda utai ke nyup panca rungun api nya wai au enda agi antu ne lari enda ku nemu agi meda utai nya. Au nyadi indu antu ne tadi ke bejalai ngirit kukut iya ba batu ne tadi wai pan lalu ketawa ga. Au nitih ketuai ketawa. Bantin ketawa, ijau ketawa, indu antu ne tadi lalu bejaku. Sambil ketawa sambil bejaku. Legi deh aku jeput langgu ugai deh legi. Ku indu antu nya wai. Emm seduai nadai daya. Bantin nyau ganjang ganjang dalam kimis ne tadi. Nadai nemu ngaga utai nama agi. Ijau nama deh ngira wai. Au agi degi degi ngering diri. Au ambi meh ti deh berani kitu deh. Ku mas aku masung deh. Enda takut ke deh nya aku tu. Udah ke pasung ku bunuh deh legi. Ku Ijau. Au berani endar ke Ijau malam nya wai. Bantin ngetu ketawa ninga Ijau munyi nya. Iya irau ke inu antu nya tak amat amat masung ngelawa iya kiya legi. Enti inu antu nya kiya legi nadai tekulih ulih Ijau nya legi. Pia ku ati iya. Dia tena mukai mukai inu antu nya didinga seduai iya lalu nyabak. Nyabak lalu nyau. Terebai didinga seduai iya lalu nadai agi dia. Au engka nya takut kini ninga utai ku Bantin eh teko Ijau enta ari enda nemu meh takut ninga tu ke iya tauka takut meda utai ke siti nya. Au macam ga ulah lebuh meh tesat ke empu puang tu ai ka penda ngidup ke nyawa diri enda baka nya mati ka. Emm ninga inu antu nyudah mupuk nyamai ga ati seduai iya wai. Nya, nemu ga dek lari, nemu ga dek pasung aku. Ku nadai ngira bukai aku tu ka mati mati. Ku Ijau ai. Agi enda liat ati mumut diri bejaku ba pengalaman dia tadi ba enu tunga ungun api duai dia tadi. Nama bantin dalam langkau perlu masuk ke chawat tanjut enggau baju iya Ijau baka nya ke tadi. Duai bela bekelekik pangan diri. Ukui tadi sama enggau tinduk dalam nya. Sida perlu tinduk. Enda berasai hari tawas. Au duai ne tadi mupuk baru ga ninggal ke tinting nya lalu bedarat kulu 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 kin. Peka nya tadi ga datai duai ba bukit Sepenyin ari penyu lemai. Nyadi ba tuchung bukit nya manah amai dipeda seduai iya wai. Au duai tadi bejalai ke baruh kin ba kaki bukit din laban bisi sungai din duai bemalam. Au mandi meh duai tadi begaga ke langkau penama semua dah udah makai udah duai makai salai babi duai perlu tinduk. Nyadi malam nya wai manah wai bulan au terang malam nya enda baka ngelama tu petang tegayam. Emm buh maya duai tinduk ne tadi dia Bantin bisi ngasai ke berang iya chukir chukir ijau. Bantin bantin peda deh bisi indu degi degi semak bukit nyin benung merening tuak kitu ke ba endur tawas nyin. Pia ku ijau nyukir berang bantin sambil nelai bantin tadi. Ijau parlu chelak ke mata iya, iya lalu meda ari mua pintu langkau duai nya dia iya meda amat bisi indu. Bajik weh au ngena baju burak. Benung merening duai akia. Nama meh tua tu ka makachau antu ijau. Parai betul laban indu antu nya lagi anang. Pia ku Bantin. Enda. Uji tua anang lari. Anang takut. Uji tua merani kediri. Pansut tua duduk tua ba ungun api nya ngangau ke iya. Ku ijau. Au beli endar ga untak ijau nyu tepikir ke iya terunding ke iya duai. Bantin tadi ka ke dibai iya baka nya tadi. Pansut meh seduai iya duduk nunga unggun api nya sambil merening indu antu ne tadi. Bantin palu benung seduai ke duduk tadi dia meh bantin dia bantin ninga ijau bejaku. Oh wai kumang bajik ku ijau nama kebuah nuan degi-degi dia. Enti nuan amai antu, anang ngachau kami duai. Kami duai tu ke nadai ngachau nuan. Kami duai tu bemalam ditu laban ke tesat enda nemu kini jalai pulai. Tang enti nuan mensia, kitu meh nuan enggau kami duai duduk betunga berandau ditu. Ku Ijau, Banti enda munyi. Au, berani endar gi Ijau tadi duai. Tang, bulu pegu anak anak nanya ke wai sigi udah ngerenjang. Pala sigi udah masai sintung. Mai seduai berani laban duai tubuh dua. Enti siku aja sigi nentu berani nya tadi. Enda lama udah nya peda seduai iya indu nya perlu mansang kiya wai. Tang indu nya enda bejalai peda seduai iya. Baka ke terebai mansang agi seduai kiya. Dia seduai iya meda indu tadi tak tuchum. Tuchum manis meda seduai iya wai. Senang mati seduai iya indu nya tuchum wai. Au nemu indu nya nadai ngachau seduai iya. Dia meh tadi indu nya dipeda seduai mua ke tuchum manis tadi nyu bebali masam ringat. Au mata ne tadi nyudah ka me-me-merah. Seduai ne tadi wai meda indu antu nya nyu bebali ringat seduai perlu sama surut ke belakang. Lebuh seduai surut ke belakang tadi dia taring babi bantin tu tak labuh ari kuchik tanchut iya neh. Meda taring babi nya labuh dia indu antu tadi wai lalu nyerauh lalu lenyau lesap ayas nadai dipeda agi. Nyi iran ke ati seduai iya meda nama kebuah indu antu nya tadi deka makai seduai iya diatu nyu lenyau. Uhh anang anang indu antu nya lari pengudah meda taring ku labuh ari kuchik tanchut ku tu tadi. Pia ku Bantin nyadi malam nya Bantin sigi sengaja enggai jauh ari keti ne nya taring babi nya laban iya ngasai ke malam kemari kemari udah deka kachau antu. Nya meh inya tadi taja pan bedau nemu nama reti guna taring babi nya ke bendar iya tak bai ngapa meh nya tadi ngica kena nyaga tubuh diri ku iya. Seduai iya perlu tinduk maya ke tinduk nya Bantin bisi kenyap wai. Dia iya tadi kenyap betemu baru enggau indu antu nya tadi. Indu antu nya. Madah kediri iya antu ke nguan Gunung Menggalau nya. Au nyadi bukit kenu seduai ke bemalam tadi duai au dikangau ke orang Bukit Menggalau. Nya ke nama tadi antu nya nyebut tadi wai. Igat Bantin chukup bidik nuan bulih taring babi gelung nya tadi. Nya meh kebuah aku enda berani ngachau duai di laban aku meda taring babi nya aku nemu sapa empu nya. Tambah mega aku udah bejanji enggau Bungsu Lukan aku sigi enda ngachau sapa-sapa ke ngibun taring babi nya. Nyadi taring babi nya mih guna nya. Ti pekila lusa nuan bisi temu enggau antu bantai aja taring babi nya antu sigi takut laban kami dah bejanji mega bagi ne enda tau ngachau pangan diri. Pia ke inu antu nya wai. Nyadi ba dalam mimpi ne tadi inu antu nya bisi ngajar lalu meri bantin enam iti puchau penjaga tubuh. Au. Penyelap menya tadi apan nama semua laban iya ke dajar antu dalam mimpi tadi wai lalu tama tauka lalu masuk lalu lekat puchau nya nyentuk ke diatu ku iya tu wai. Legi enti seduai dani legi ngulu tu aja seduai nyekin nadai nya jauh deh nyin ulu nya panggau libau nya din. Dani nuan mimpi nuan tu. Ko indu nya wai. Au iya perlu dani sedanah angkat ensugau angkat kenyit meda ari dah tawas dia iya meda ijau udah lama dani au deh degi ba luar ne tadi sambil madam ke ngun api nya. Pu tumu deh dani ijau iga ne ngerak aku tadi ko Bantin eeh sigi ngai ngerak di awak ke di dani kediri empu. Ni nemu ka dik benung mimpi kini ngan nyadi ngachau di. Pia ku Ijau ai. Aaa baka nemu nemu ke Ijau tadi wai. Seduai ne tadi bekemas kemas apan nama semua udah tembu mandi udah tembu makai semua au makai babi ne tadi meh nya. Seduai perlu mupuk bejalai ngulu ai sungai kin. Datai ba ai sungai din datai ba siti endur dia seduai iya. Tak bisi tepeda kebun orang. Kebun tadi mayuh jagung sereta pisang. Ari jauh seduai iya tak bisi meda siku indu dara wai benung nyembui gari tauka ngeredai gari. Apoi jauh baru nemu terempu idup maku tu. Pengelama tua tesat kampung puang enda nemu tu nyudah berapa hari nyu lima hari dah tu tu bejalai kampung puang baru iya tua tepansa rembus temu ke langkau orang. Idup metua tu ku Bantin ijau ke nya ga gaga ati seduai perlu ngelawa langkau kin lalu nanya indu ne tadi. Nanya ke kati nama menua nya dia lalu kati ke langkau nya tau nu seduai iya niki enda lama balai belelak tu kena. Ke Bantin indu nyuai tuchum manah au bajik gamal indu nyuai. Peda enda lama udah nya apai indu nya enggau indai iya pansut ari langkau nya tegap weh tinggi besai au peda nangkin ilang. Apu tuai enteri pia niki meh niki niki nadai tai kemali langkau tu kala utai da mansau magang pia ku laki nya wai duai bela pening pangan diri au meda laki nya nyu baka ke nyu ka ngelala duai iya. Ijau anak bani bejaku bantin meh bejaku duai laban bantin tuai agi. Kami duai tu seminggu udah tesat kampung puang ditu. Malu kami duai enti asu deh niki aya. Bau tubuh kami duai tu narai sebaka enggau kita. Kami duai tu kitu tadi deka nanya kita ni jalai pansut ari babas tu ami kami duai tu ka pulai ke menua. Ku Bantin. Ninga pia tadi sida semenyanak bela perening pangan diri. Au tesat seduai pia. Anang duai dirau deh menua metu menua kitai. Tu dikumbai orang menua Batang Mandai menua kami ditu. Menua Memaluh. Pia ku apai tuai nya wai. Aa ninga nya menua Batang Mandai menua Memaluh senang mati seduai tadi wai idup seduai iya tadi wai. Dia apai tuai nya bejaku baru. Aa mandi dulu meh seduai udah temu mandi lagi niki kelangkau kitu kami nganti duai ditu. Pia ko Memaluh nya wai. Duai parlu mandi. Mandi pa nama semua udah tembu mandi baru duai niki kelangkau kia. Ba langkau, kupi sigi udah mansau ai. Au dinah ke bini au memaluh tadi sambil temu ngirup kupi duai parlu denah ke indu dara tadi wai pemakai. Makai meh duai tadi baru seduai iya au lima hari tesat dalam langkau eh dalam babas tadi wai baru seduai enggau sinu sinu tudah seduai wai makai asi. Nya, pengelama enda makai asi. Sambil ke makai ne tadi, sambil ke berandau. Au mama apai tuai maluh nanya iya. Ni pengelama seduai udah tesat? Berapa hari bulan seduai di belabuh tesat ari menua kita nyin? Pia ku tanya. Mama luh nya enda nemu. Aku empu enda nemu. Tang kingat aku, kami duai ke tesat tu pun bulan lima tu tadi lima hari ke udah. Laban kingat aku kami baru abih terima lalu kami tu ngasu lalu tesat. Ke dasai ka aku dikira aku tu udah lima hari kami duai tu dalam kampung puang. Ku Bantin. Ninga pia tadi sida tiga perening pangan diri ga. Neh, lapa ulah kita tiga? Nama kebuah? Ku Ijau. Enda, baka tu. Ku Petoi Maluh nya wai. Iya perlu nginsur duduk iya. Duai dih madah kita tesat lima hari, ku tu ku Petoi nya. Seduai Bantin enggau Ijau bela nagun kepala. Enda. Kebatang bendar iya enti duai deka nemu seminggu da agi start ari dia belabuh hari sehari tu kitai Iban ka ngintu gawai. Reti tadi seduai di udah tesat kampung puang din sebulan. Ko petuai memaluh nya wai. Aaa seduai iya pela merening mua pangan diri. Nemu diri empu nyudah sebulan tesat kampung puang din kumbai duai seminggu aja. Apu kumbai orang mati mih tua tu enti beketu ku Ijau nganu Bantin. Ka penda tua ga nyut sebulan tesat tang nama tua te ngasai ke enda tai sebulan tu baru lima hari asai ke tua. Anang-anang tu tu udah kalih kandu mata tu atum. Ke Bantin wai, baka ni seduai deh tau idup deh. Mayuh orang ti tesat sebulan enda dapa pejalai nyelepi apa nama semua. Ko petuai nya agi nanya duai mai iran ati. Bantin perlu nyaut. Mai kami duai tu agi regas deh peda kita. Sebedau kami duai tu tesat, kami duai bisi bulih babi siku besai amai amai. Nya te kedempa kami duai tu tiap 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 hari. Chun chun ga pagi tadi nya agi bedau selampang da agi babi nya dia tadi. Enggau naka ulih kami duai ngelimat babi nyampa mimit mimit ambi kena nyawa kami duai idup au deka hari deka datai. Tusah ati aku dini ne menua kita tu. Jauh amat tu ari menua kami pelaba aku ti kita tu ba Batang Mandai ditu. Pia ko Bantin. Aya memaluh nadai intu mih jaku. Enda anang tusah ti seduai ti. Tu Batang Mandai menua kami ditu. Pegila aku madah ke duai ti ni jalai seduai ti pulai ni jalai seduai ti nengah ngelawa sempadan Badau nyin. Diatu menua kitai mensia balat amai kena kubit enda ulih tama sebarang. Enti hari tu agi sempadan badau kia kurang lebih lima jam datai seduai ti ngena perau. Pegila mah aku nganyung seduai ti ngena perau. Ari sempadan nya seduai masuk nengah jalai chit anang laban seduai ti nadai passport. Enggai ke seduai ditangkap polis dia ila. Pia ko petuai nya wai. Ninga pia tadi senang mati seduai iya petuai da ngulu deka nganyung seduai iya. Pagi nya danyung petuai nya meduai ngena perau duai lebuh maya ke ba perau seduai tinduk. Au laban nya agi lelak seduai tadi. Nyadi maya seduai ke danyung petuai tadi duai bisi diberi apai tuai nya jagung wai dua guni penuh. Nya. Datai ba Lubok Antu, dia seduai iya tadi nyual jagung ke dibai beri apai tuai ne tadi. Ooh laku amai wai laban nya jagung tusu tu wai jagung manis nya. Bulih 200 ringgit au rega ne tadi laban orang nya nadai ne nawar. Lalu nanya orang rumah panjai dia sida iya meh nya tadi nulung seduai iya ijau enggau bantin tadi ngagi balai polis kin. Datai di balai polis, seduai iya madah ke diri empu ka pulai ke menua seduai iya laban seduai iya udah tesat rembus ke menua kitu bejalai nengah kampung puang. Ko seduai iya wai. Keterubah tadi polis enda arap tang muas muas polis ne tadi au nyilak nyilak ke pail nya dia betelipon kulu kili ne tadi meda gambar sekali baru baru polis nya amai amai pechaya pun bulan lima tu tadi bisi orang ngaga riput polis mantai ke dua iti gambar madah ke dua iku lenyau dalam kampung. Nyadi gambar ne tadi amai gambar bantin enggau ijau. Nama seduai ne tadi pan lalu dadu ke polis au danjung polis pulai au ari Lubok Antu nyan pulai ke menua seduai ke Bintulu kia. Datai ba Bintulu seduai kuarantin dua minggu udah nya tadi baru seduai iya pulai ke rumah. Tang diatu seduai bedau ulih ngintu nya laban agi kubit. Udah abih kubit ila baru ijau ngintu batu lesung batu tikai lesung inya bantin lalu ngintu taring babi inya. Kenya nya tadi wai nya nemu kita empai lama baru sebulan utai tu udah nyadi. Bekaul enggau cherita au bantin enggau ijau ke tesat dalam kampung puang. Cherita ti amai-amai udah kala nyadi. Nya au panjai nyau lebih sejam asai ka aku. Emm manah amai cherita kitai tu ai. Enda berasai aku nusi kitai tu ai nyu ambih nya. Au nyu ngenang ke tesat tu tadi tu ai. Taun nyin kemari eh ukai taun 2019 kasai ka aku. Au aki jauh kami ke sama semenua kami pen sama mega kala tesat. Tang nyin raya agi nurun nginti. Lalu enda pulai agi semina ukui iya aja pulai. Iya nya tesat tadi nyentuk ke sehari tu nadai ditemu agi. Au enti iya mati bangkai iya tentu ditemu tang enda ditemu. Ginti iya bisi, raga iya bisi, tanchut duku uhh kati nama nya uhh kasut iya bisi. Tang iya nadai ditemu tubuh iya. Endur nginti nya temu orang utai nyedia wai malai aja endur baka ke orang ke udah bibat. Udah belaban. Nyentuk ke sehari tu aki kami nya narai ditemu iya pun udah dirapuh kami. Enda temu ulu ili meh nya tadi tu ai. Aaa lengka ka aku naka tu dulu cherita kitai bekenang enggau cherita madik kitai tu tadi ke nga kisah pengalaman iya empu tesat dalam kampung puang. Manah amai wai petara agi nyangkung iya seduai iya ijau agi ulih idup wai. Nya manah amai ne wai. Ila aku bekunsi kitai cerita baru nya aja cerita ari aku sekali tu betemu kitai ba cerita ke bukai ti ka datai nya aja ari aku nya bejari Panggau Libau nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ingat seruran nyukung channel Panggau Libau TV sigat semangat selalu bye bye.